Dalawa pa mo block pa na. Ren, depensa ka lang. Depensa ka lang. Tara na. Bawi, receive ka agad. Nang butas. Yan na. Share ka na naman eh. Ren, depensa. Wah! Set, set. Go, Jico! Go, Jico! Dapat kaya, G! Ay! Romano! Pantay ka sa ulog! Go, Jico, bawi! Go, Bri, let's go! Likod na ba siya? Nice! Nice one, Ren! Ay! Bawi, bawi! Dahan-dahan lang. I-open mo. Pwede naman pumalos yung ano ng open. Si Mike. Oy! Oh my God. Baba. Yan. Binibigay nila kay Ren. Pakan ko yan eh. Sino ba yan? Sino ba yan? Sino ba yan? Ay, kapatid ni Gab. Binibigay talaga. Binibigay talaga eh. Kaya naman niya. Ren, sa'yo bibigay yan. Ren, receive! Awayin ko yan eh. Sino ba yan? Ren, receive ka. Ren, sa'yo yan ulit. Oh. Yan. Nice one, nice one! Nice, Ren! Awayin ko yan eh. Sino ba yan, ha? Binibigay talaga. Di ba? Lahat ng service na binibigay doon. Pakan ko yun. Pinapatulan bata. Receive lang! Oh no! Wow! Hey! Oh shit. Net! Hindi. Lane na nakahulog. Pumito ka agad. Tara! Nice one, Julian. Galing naman ito. Mag-isa lang siya nakablock niya. Si Don. Receive! Nice! Oh no. Jico, palo! Hey! Nice one! Sarap turo di Kuya Chicks mamaya net. Go, Jico! Nakasar ako nito. Siya naman yung magaling. Nice serve. Nice one, nice one! Block! Get! Set na maayos! Go, Mike! Hey! Nice one! Nice one, Mike! Wait, ano ka? Hindi. Nice serve! Nice one, Julian! Get, get, Kuha, get! Jico! Gitna! Ay! Nice! Lock lang! Ay! Ah! Set lang! Set lang, set lang. O, bawi! Bawi na! Bigay mo kayo. Bumawi! Bumawi! Block lang. Depensa! Pagod na si Jico, kailangan magpahinga. Nice serve! Papalitan ka. Ay! Kailangan na tayo. Bishop ka. Ha? Sino papalitan mo? Receive! Back row! Ay! Ay! Tawag! Tawag!
Ay! Receive, receive! Right! Isa lang yan, oh. Block na! Tangay. Push lang, Jigo, push! San bed? San bed? Out! Char! Huwag magigil! Hey! Ayan na. Ren, serve lang. Raya! Ay! Wah! Tumalon ka agad. Setter din ko yan. Sinasabayan niya setter eh. Option palagi. Receive! Zico, go! Hey! Nice one, Zico! Nice one, Gino! Drop always. Ay! Sige, bawi, bawi. Dalawa lang. Guys, huwag nang palayuin. Out! Zico, puntos! Kulang pa yung puntos mo. Nice serve! Huwag nang palayuin. Hey! Nice one! Nakakampo sa sarili. Go serve! Alam mo kanina off siya na on. Tinan mo, ganun yun. Nice serve! Hey, wala nang receive. Net! Bigay! Ay! May tinawag. Hey! Nice one! Woo! Serve lang! Serve lang! Ganun block sa po. Kung yun, ganun. Tara, bawi! Bawi! Labanan lang. Okay lang yun, bawi ka lang. Binibigay talaga kay ano, no? Ren! Sa'yo ibibigay yan. Sa'yo ibibigay yan. Cover! Guys, kapit lang. Huwag nang palayuin. Labanan lang. Ren, sa'yo yan. Receive lang. Ren, receive! Right! Tara, bawi sa receive! Saan kapitan? Bawi, bawi! Yan! Zico, go! Hey! Nice one, Zico! Nice one, Chico. Iinisin ko yung mamaya. Idol! Ako rin, ako rin. Nice serve! Taas, taas, taas! Go, Juliet! Ay! Ay! Tara, bawi ka agad. Juliet, kaya mo yan. Bawi, Zico, bawi. Bawi lang. Saan kapitan? Isa na lang. Kaya mag tayo pag nag-ano, pag isa-isa pa ang punto sa kalaban. Time out. Rest